Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg mog thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas lub sij hawm no rov tau los mus sib ntsib nyob rau saum huab cua los yog nyob rau kuv tshooj YouTube no thiab yom. Ua ke rau lub sij hawm no, cov niam cov txiv lossis cov phooj ywg sawv daws yom, kuv yuav muab tus tshuaj uas qhov nej pom no na coj tham piav me ntsis pub rau nej cov uas tseem tsis tau paub siv tus tshuaj no los puas yog cov hluas, cov uas nej nyiam paub nyiam kawm. Mas tsoom phooj ywg sawv daws, tus tshuaj nej pom no na, peb hu ua tus qij dab no yom. Mas tus qij dab no nws kuj zoo los mus kho rau ntau ntau yam mob kawg. Tus tshuaj no cov laus tsis hais nyob rau lub zos twg yom, nyob rau peb cheeb tsam no mus txog rau qhov twg los yeej pom sawv daws coj. Thiab tej zaum kuj yuav muaj cov kws tshuaj los yog kws tham tham ntau ntau los mus lawm yom. Tiam sis kuv yuav muab nws tham raws li kev siv los ntawm kuv tus kheej los puas yog tias nyob rau peb zej zos ntawm no cov laus ib txhis qhia siv los mus na cov phooj ywg los yog cov me tub me nyuam sawv daws yom. Mas tus tshuaj no peb siv coj los mus kho li ob peb tug mob thiab, es kuv yuav muab nws piav xws li hauv no yom. Tus qij dab no ua li cas thiaj li tis lub npe hais tias qij dab no yom cov phooj ywg sawv daws? Raws li kev piav ntawm cov laus los yog cov pog cov yawg tej niam tej txiv uas lawv ib txhis cog yav ntuj puag thaum ub los lawm, tus qij dab no kuj yog ib tug uas tshuaj quas dab na. Tshuaj quas dab lawv thiaj li hu ua tus qij dab no yom. Xuas ntau no ces nws yuav raug rau cov me nyuam yaus tseem ua nim no me ntawd. Qhov peb pom uas nws tshwm sim muaj coob coob los mus na cov phooj ywg yom. Mas a kas uas tus neeg mob uas raug dab no, tej zaum nej sawv daws nej yuav paub yuav pom los mus lawm thiab. Ib txhia cov me nyuam yaus tseem me no ces nws yuav tsis mob qhov twg li yom. Nws yuav tsis mob qhov twg li yog hais tias lub sij hawm thaum uas nws raug tej dab tsag tsuag li no lawm no ces tej zaum nws niam nws txiv los nws kuj yuav tsis yuav, ho lwm tus los nws yeej yuav tsis yuav thiab. Nws pheej quaj tas zaj tas zog xwb, mis los nws kuj tsis noj, nws zoo li ntawd na. Yog lub sij hawm thaum twg uas nws zoo li no na, yog zoo li no lawm no ces nej yuav tau mus de cov nplooj ntawm no, los puas yog tias ho tsis muaj nplooj lawm nej siv tus kav lub hauv paus los yeej tau ib yam nkaus yom. Nej muab de los mus txog ces nej cia li muab nws tsoo tsuag tsuag, muab nws txhuam rau tus me nyuam uas nws quaj quaj ntawd yom, txhuam tsuag thoob plaws ib ce na. Yog tias tus neeg ntawd raug dab no ces nws yog ib tug tshuaj quas dab los yog kem dab thiab os, ces yuav ua rau tus me nyuam ntawd nws yuav ntsiag thiab nws yuav tsis quaj tuaj lawm. Koj muab mis rau nws noj los nws yuav noj. Mas cov phooj ywg yom, tus tshuaj no nws kuj zoo li ntawd. Ho ib txhia no ces nws yuav tau mob yom. Cov neeg mob raug dab no nws kuj ua txaus txaus ntshai kawg li thiab. Cov phooj ywg, kuv xav tias nej sawv daws nej yuav paub yuav pom lawm yog cov niam cov txiv cov laus. Mas hais txog cov neeg raug dab no, nws yuav ua niag neeg uas zoo li nws pheej pom ub pom no, thiab tsis tas li ntawd nws pheej hnov zoo li muaj dab tsi los. Tej thaum yus twb tsis pom los nws pheej muaj ntsis hem neeg thiab hais tias pom ub pom no nyob ntawm tej no na. Yog thaum tus neeg no nws zoo li no lawm ces nej yuav tau mus de daim nplooj no ib yam thiab, lossis yog lub hauv paus tus kav los yeej tau coj los mus tsoo, coj los mus zaws tus neeg ntawm no na. Ho zoo dua ces nej yuav tau muab ib qho ntawm ntawd uas daim nplooj los puas yog hais tias tus kav ntawd coj los mus tsoo es ntxiv ib lub hnab muab dai rau ntawm nws caj dab yom. Mas nws kuj yog ib tug tshuaj quas dab li ntawd yom cov phooj ywg. Mas yog ib tug tshuaj uas cov laus tias zoo heev li no. Tiam sis los rau lub sij hawm tam sim no cov neeg uas raug dab los puas yog zoo li qhov tham ntawd no ces nim no zoo nkaus tsis tshua pom pes tsawg lawm. Xuas ntau ces pheej pom rau cov me nyuam yaus yom. Tiam sis mas lub sij hawm no no ces cov neeg raug dab no nws muaj tsawg tsawg lawm thiab na cov phooj ywg yom. Yog hais tias peb tsis ncig mus rau qhov ub qhov no los puas yog hais tias koj tsis mus chwv tsis mus nphav raug tej nim no dab ntawd no ces nws kuj yuav tsis raug rau yus thiab. No mas qhov no muab tham li no tuaj rau nej. Yog lub sij hawm twg uas koj tus kheej los puas yog tej me tub me nyuam ho muaj tej xeeb ntxwv leej twg nws ho zoo li ntawd no ces muab sib qhia los mus kom sawv daws ho txawj muab tus tshuaj no coj los mus siv na. Qhov no ces muab tham me ntsis li ntawd. Mas dhau li ntawm qhov koj muab coj los mus quas dab ntawm no tag lawm yom, tseem zoo coj los mus qhwv rau cov neeg uas txhav tes txhav taw los puas yog tias muab zaws rau cov neeg txhav tes txhav taw na. Ua tus neeg twg nws tau khuab thuas los yog tau mob es ua rau tej tes tej taw no txhav txhav mus tsis tau kev lawm no ces koj yuav tau muab tus tshuaj no coj los mus tsoo, muab nws zaws tus neeg ntawd. Koj kav tsij de cov nplooj no coj los mus zaws los mus qhwv los yeej tau. Cov neeg txhav tes txhav taw no ces yog nws txhav los puas yog hais tias nws hnov tau tias tsis muaj zog rau qhov twg lawm no ces koj muab nws zaws muab nws qhwv qhwv rau los yeej laib ib yam nkaus na. Mas muab tham li no tuaj rau nej, yog tias muaj tej me tub me nyuam los sis yog tias leej twg los kav liam yog nws mob txhav tes txhav taw li ntawd no ces muab coj mus sim seb nws ho puas yuav ntxim li cas. Tej zaum ua neeg nyob ces nyias muaj nyias roj nyias ntshav, tej zaum kuv ntxim tej zaum koj kuj tsis ntxim los qhov no yeej paub tsis tau thiab. Yog li ntawd thaum peb tau tus mob lawm peb yuav tau sim tej tshuaj no seb nws ho yuav zoo mus li cas yom cov phooj ywg. Yog tias peb tsis sim ces peb yuav tsis paub thiab yuav ua rau yus tus mob ntawd nws tsis zoo yom. Tej zaum ib txhia mas nws yuav tsis ntxim tiam sis mas yog yus no tej zaum kuj yog ntxim thiab los kuj muaj thiab, vim tias yus roj yus ntshav los yog roj ntshav ho haum rau tus tshuaj ntawm no. Ho ib txhia ces tej zaum nws roj ntshav tsis haum ces yog tsis zoo thiab na. Tsis zoo los tej tshuaj uas coj los daws tus mob ntawd nws kuj muaj ntau ntau kawg. Es ho muab sib nug rau tej niam tej txiv cov phooj ywg sawv daws, leej twg ho paub rau yam twg no los qhov no thov kev sib pab los mus kho yus tus mob kom zoo xwb. Kuv yuav muab nws tham me ntsis li no na, hais txog ntawm uas cov neeg txhav tes txhav taw yom. Nco ntsoov hais tias yog koj muaj ib tug mob zoo li ntawd ces ua raws li cov lus uas kuv qhia nej sawv daws no, es muab coj los mus sim seb nej tus kheej nws puas yuav zoo na. Dhau li ntawm qhov no tseem yuav siv tus tshuaj no coj los mus qhwv rau cov neeg uas mob plab na. Mas nws tsis yog tias mob plab es yog mob plab raws plab pom los puas yog mob plab kem pom los yog plab lwm yam yom. Tus tshuaj no mas nej mloog kom zoo os. Yog hais tias koj yuav muab tus tshuaj no coj los mus siv no mas tus neeg uas mob plab ntawd na, nws yuav mob plab khov. Mas khov no nws tsis yog khov rau ntawm daim tawv plab los puas yog tias koj daim tawv nqaij na, nws yuav khov rau sab nruab nrog hauv. Thaum uas nws mob ntawd no ces koj xuas ces nws yuav khov ua tej daig los yog tej thooj, hnov tau tias nws su li nws o lawm. Yog thaum zoo li no no ces nej muab tus tshuaj no tsoo na, siv daim nplooj ntawm no ntag, coj mus tsoo kom mos mos ces nej muab xwv os, muab xwv rau hauv lub plawv qhov cub, kom cov tshuaj ntawm no, cov nplooj no nws tuag tag nrho. Ces nej cia muab hlib los ces nej muab cov thawj cawv uas qab qab ntawd na coj los mus tsuag me ntsis rau cov tshuaj no. Thaum tsuag tas li no ces nej cia li muab coj los mus qhwv rau tus mob ntawd. Nej qhwv ces nej yuav tau tiv tas los puas yog tias saib seb uas nws tus mob ntawd zoo li cas na. Yog lub sij hawm uas nej qhwv cov tshuaj no rau, es cov tshuaj ntawd noo noo heev ces yog ntxim lawm cov phooj ywg os. Thaum no ces yog ntxim lawm na. Ces kav tsij qhwv tiag tiag rau, qhwv ib pob ob pob peb pob tuaj mus, kom uas nws tus mob ntawd zoo li ntag. Nej mam tshem cov tshuaj no tawm, ces nws qhov mob hauv nws yuav nqig thiab nws yuav tsis o, nws lub plab yuav tsis mob lawm na. Ho yog hais tias nej muab qhwv rau es cov tshuaj ntawm no qhuav qhuav es nej cev kiag tes coj los xuas kiag hauv nws nkig nkuav na. Yog tias thaum zoo li no no ces yog tsis ntxim na cov phooj ywg, nws tsis ntxim os. Nej yuav tau muab pob tshuaj no daws coj los pov tseg kiag, tsis txhob qhwv ntxiv lawm. Yog nej qhwv txuas ntxiv mus es nej tsis saib ces nws yuav ua rau cov nqaij ntawd xoo pob na, xoo pob thiab yuav txob, lawv hais tias phim tshuaj no na yom. Mas vim tias tsis haum tsis raug nws tus mob ntawd no na. Yog thaum zoo li no lawm es nim no nej ho tsis nco los mus saib nws ho xoo ib co pob los puas yog tias nws ho txob txob ua cov pob dub dub tuaj mus lawm no ces nws muaj ib co tshuaj uas los keb txhaum thiab os. Cov tshuaj keb txhaum ntawd kuv tsis mus yees tau los hauv no na, tiam sis kuv muab tham me ntsis qhia rau nej sawv daws. Yog nej ho paub no ces ho mus muab coj los mus ntxuav na. Mas tus tshuaj keb txhaum ntawm no nws yog tus tshuaj laj yum hmab. Mas tus laj yum hmab no nws yuav uas luag qis qis los yog tsis ntev heev os, cab hmab tsis tshua ntev pes tsawg, daim nplooj yeej yeej, ho lub tso nplooj muaj ntsis liab na. Yog koj tsis paub koj muab saj kiag ces nws yuav iab iab yom, yuav iab iab heev os. Mas yog tias tus tshuaj no nej cov uas tsis tau pom no ces ho mus nug rau cov laus, tsis paub tiam sis nej ho hu li cas, peb hu ua laj yum hmab no na. Mus nug rau cov niam cov txiv cov laus tej zaum lawv yuav tsum paub. Thaum txim qhov kuv thaij tsis tau rau qhov tias nws nyob tom hav zoov lawm yom. Ces yog yuav siv ces tau mus lob tom hav zoov, lub sij hawm no ces kuv ho thaij tsis tau rau nej sawv daws pom los nej ho, yog tias nej ho xav paub no ces tau mus nug rau cov laus na. Hnub twg uas kuv mus thaij tau los no ces kuv mam li ho muab thaij me ntsis pub rau uas nej sawv daws ho ua kev paub coj los mus siv thiab yom. Ces thaum uas yog tias koj tus mob zoo li ntawd lawm koj tsis nco los mus saib es koj qhov nqaij no nws sawv ua pob, tej lub pob dub dub los puas yog hais tias nws txob txob khaus khaus lawm, los ib txhia tias yuav phim tshuaj lawm no na yom, los yog nws txawv tshaj qhov ntawd lawm, phim pos kab tib no xav yom, ces koj tau muab tus laj yum hmab ntawm no coj los mus rhaub kom tau cov kua iab iab ntawd na. Tau cov kua iab iab no ces koj yuav tau muab coj los mus ntxuav rau koj qhov mob ntawd, ntxuav ob peb lwm xwb ces nws yuav ploj tag nrho lawm. Nws twb tsis hais tias coj los mus ntxuav yam uas tshuaj phiv uas yog tsob no yom, lwm tsob los yeej zoo ib yam nkaus na cov phooj ywg yom. Mas tus tshuaj no kuj yog ib tug tshuaj uas tseem ceeb thiab uas nim no peb yuav tau muab coj los mus siv, tsim nyog qhov peb sawv daws paub na. Vim tias tej tshuaj ntau ntau nyob tsam ces peb muab coj los mus siv ho tsis zoo raws li uas qhov peb lub siab xav na, nws ho phim tshuaj lawm lauj no ces peb yuav tau muab tus tshuaj no coj los mus daws ntxuav kom nws zoo thiab nws tsis txhob huam. Qhov no ces yog ib qho uas tseem ceeb rau peb sawv daws na, tsim nyog sawv daws paub yom. Tiam sis thov txim qhov kuv thaij tsis tau xwb, yog tias muaj sij hawm no ces kuv mam li mus thaij kom tau qhia kom nim no nej sawv daws ho pom ho paub yom. Mas qhov no muab tham me ntsis li no tuaj pub rau nej sawv daws. Tus tshuaj los puas yog tias tus qij dab no ces nws zoo peb yam mob na, raws li qhov kuv muab tham ntawd. Twb muaj tej phooj ywg sawv daws tus tham li cas los kuj muaj lawm thiab yom. Tiam sis mas nyias txawj siv mus nyias yam, nyias txawj siv mus rau nyias ib tug mob. Qhov tseem ceeb ces kom yus tus mob ntawd nws zoo mus xwb na, peb kho li cas los kav liam yom. Thaum peb tau ib tug mob lawm kom peb tus mob ntawd nws zoo tu qab xwb na, es kom txhob mob rau peb tus kheej los puas yog peb lub cev lawm xwb ces qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws yom. Mas cov phooj ywg, kuv yuav muab tus tshuaj ntawm no tham los mus xaus tseg li no xwb na.